Matheo kgaolo ya 12 Jesu ke morena wa Sabata. E rile ka nako eo Jesu a ralela masimo e le ka Sabata. Barutwa ba gagwe ba bo ba tshwere ke tlala. Ba simolola go kgetla diako le go ja. Ya re Bafarisai ba bona ba mo raya ba re, "Bona, barutwa ba gago ba dira se se sa letlelelwang go dirwa ka Sabata." A ba fetola a re, "A ga lo a buisa se Dafita o kileng a se dira, jale fa a tshwere ke tlala, ene le ba ba nang nae, ka fa o neng a tsena mo ntlong ya Modimo ka teng, a ja dinkgwe tsa tshupo tse a sa letlelelwang go di ja le fa e le ba ba neng ba na nae, fa e se Baperesiti fela. Kampo a ga lo ise lo buise mo molaong gore Baperesiti ba tle ba itshebolole Sabata mo tempeleng ka Sabata, mme ba seke ba nne molato. Mme ke lo raya ke re, yo o leng mogolo go feta tempele o fano. Fa lo ka bo lo tlhalogantse gore ke goreng fa go twe ke batla kutlwelobotlhoko e seng setlhabelo, lo ka bo lo sa sekise ba ba senang molato, gonne le Sabata morwa motho ke morena wa yone. Phodiso ya monna yo o omeletseng seatla. Ya re a sena go tloga teng, a tsena mo senagogeng sa bone. Ga bo go le motho teng yo o nang le seatla se se omeletseng. Ba mmotsa ba re, "A go letleletswe go fodisa ka Sabata?" Ba re jalo gore ba tle ba mmeye molato. A ba fetola a re, "Motho e ka nna mang mo go lona yo o nang le nku e le nngwe fela yo e ka reng e wetse mo mokoleng ka Sabata a seka a e tshwara a e ntsha? Mme kana motho o gaisa nku thata jang ne? Ke ka moo go letleletsweng go dira se se molemo ka Sabata." Ya ba gona o raya motho yo a re, "Otlolola seatla." A se otlolola, sa boa sa fola sentle, sa nna jaaka se sengwe. Ke fa Bafarisai ba tswa ba gakololana ka ga gagwe ka fa ba ka mmolayang ka teng. Motlhanka yo o tlhaotsweng. Ya re Jesu a lemoga a tloga teng, mme ba bantsi ba mo sala morago, a ba fodisa botlhe mme a ba laela thata gore ba seka ba mo tumisa, e le gore go tle go diragale se se builweng ke Jesaja moporofeti a re, "Bonang motlhanka wa me yo ke mo itlhaoletseng, morati wa me yo pelo ya me e natefelwang ke ene. Ke tla baya mowa wa me mo go ene, mme o tla bolelela merafe tshiamo. Ga a kitla a omana le fa e le go goa. Ga go ope yo o tla utlwang lentswe la gagwe mo mebileng. Lotlhaka lo lo phitsegileng ga a kitla a lo roba, le mogala wa lobone o o takatakang ga a kitla a o tima, go ya a be a neele tshiamo phemo, mme merafe e tla solofela mo leineng la gagwe." Go kgala ga Bafarisai. Jaanong ga tlisiwa go ene yo o tsenyweng ke modimone e le sefofu le semumu, mme a mo fodisa. Mo semumu se bileng sa bua sa ba sa bona. Ke fa batho botlhe ba gakgamala ba re, "A jaana yo ga se morwa Dafita?" E rile Bafarisai ba utlwa ba re, "Yo ga a lelekele medimone ntle ka sepe fa e se ka Beelzebule, molaodi wa medimone." Jaanong ya re ka itse megopolo ya bone, a ba raya a re, "Bogosi bongwe le bongwe jo bo ikgaogantseng bo a senyega, le motse mongwe le mongwe gongwe ntlo e e ikgaogantseng ga e ka ke ya ema. Fa Satane a kgarameletsa Satane kwa ntle, o tla bo a ikgaogantse. Jaanong bogosi jwa gagwe bo ka ema jang? Jaanong fa ke kgarameletsa medimone kwa ntle ka Beelzebule, bomorwa lona bone ba ikgarameletsa ntle ka mang? Ke ka ntlha ya moo ba tla nnang baatlhodi ba lona. Mme fa ke kgarameletsa medimone ntle ka mowa wa Modimo, foo puso ya Modimo e tla bo e tlile go lona. Motho o ka tsena jang mo ntlong ya monna wa senatla a thopa dithoto tsa gagwe fa a sa golega senatla pele? Mme fa a sena go mo golega, ke gona o ka thopang tsa ntlo ya gagwe. Yo o sa gogeng le nna o lwa le nna, le yo o sa phuthing le nna o a phatlalatsa. Ke ka moo ke lo rayang ke re, sebe sengwe le sengwe le kgalo batho ba ka di itshwarelwa, mme kgalo e e kgalang mowa yona ga e kitla e itshwarelwa. Le fa e le mang yo o tla buang lefoko le le nyefolang morwa motho, o ka itshwarelwa, mme yo o tla buang le le nyefolang mowa o boitshepo ga a kitla a itshwarelwa mo metlheng eno le e seng go e e tlang. Ditlhare le maungo. Dirang gore setlhare se siame, foo le leungo la sona le tla siama. Gongwe dirang gore setlhare e nne se se sa siamang, foo le leungo la sona e tla nna le le sa siamang, gonne setlhare se itsewe ka leungo. Lotsolo la dinoga ke lona,
lo ka bua jang tse di molemo lo le bosula, gonne molomo o bua tse di tletseng mo pelong. Motho yo o molemo o ntsha tse di molemo mo lehumong lo lo molemo, mme motho yo o bosula o ntsha tse di bosula mo lehumong lo lo bosula. Ke lo raya kere lefoko lengwe le lengwe la boithamako le batho ba tla le buang ba tla ikarabela ka ga lone mo letsatsing la katlholo, gonne o tla kaiwa mosiami ka mafoko a gago, gongwe o tla bonwa molato ka mafoko a gago. Sesupo sa ga Jona ke fa bangwe ba ba itse dikolo le Bafarisai ba mo raya ba re, "Moruti, re rata go bona sesupo mo go wena." A ba fetola a re, "Morafe o o bosula wa boaka o batla sesupo. Ga o kitla o newa sesupo sepe fa e se sesupo sa ga Jona moporofiti. Gonne Morwa wa Motho o tla nna mo teng ga lefatshe malatsi a 3 le masigo a 3 jaaka Jona a kile a nna mo mpeng ya leruarua malatsi a 3 le masigo a 3. Banna ba Ninive ba tla ema ka letsatsi la katlholo ba na le batho ba kajeno ba ba bona molato, gonne bone ba ne ba ikwatlhaya ka ntlha ya thero ya ga Jona. Mme itseng gore yo o fetang Jona o fano. Kgosi ya sesadi ya kwa borwa e tla nanoga ka letsatsi la katlholo e na le batho ba kajeno e ba bona molato, gonne yona e ne ya tswa kwa bokhutlong jwa lefatshe ya tla go utlwa botlhale jwa ga Salomo. Mme itseng gore yo o fetang Salomo o fano. Mowa o o itshekologileng. Mowa o o itshekologileng e a re fa o dule mo mothong o ralele mafelo a a senang metsi, o batle tapologo, mme o seke o e bone. Jaanong o re, "Ke tla boela kwa ntlong ya me e ke duleng mo go yona." E re o tla o fitlhele e sena ope, e fietswe, e kgabisitswe. Foo o ye o itseele mewa e e sele e e supang, e e bosula go o feta, e be e tsene e age teng. Mme morago motho yoo a nne bosula go feta pele, le batho ba ba bosula ba tla dirafalelwa ke tse di ntseng jalo. Ba ntlo ya ga gabo Jesu, ya re a santse a bua le batho, mmaagwe le bomonnawe ba bo ba eme kwa ntle ba batla go bua nae. Mongwe a mo raya a re, "Bona, mmaagwe le bomonnawe ba eme kwa ntle ba batla go bua nao." A fetola yo o mmoleletseng a re, "Mme ke mang, le bonnake ke bomang?" A ba ntsha letsogo a supa barutwa ba gagwe a re, "Bonang, mme le bonnake ke ba, gonne mongwe le mongwe yo o dirang go rata ga Rre yo o kwa magodimong ke ene nnake le kgaitsadiake le mme."